bia tinango bagurire sabuni ngo bagurira ndi sabuni ya isiringi chiribu isato nandi manya ko irari bageria abantu baminto mbakire na mbia mono 2022 ngatene na kobori obuchumbe wa West Mugirango mokanga kira chikura chionsi pi lakini Steve agaeta buna aetete akabomo chumbe gachi komode na Steve ngikange tokolega sia ba West Mugirango Steve agachaka kuminyokie koti kurwe koti gochie yende lero nandigere tiga ngoboka parliament Rogers muturi atereke toro na umwa mutume tachi kubeka muturi ni parliament morale bintu bya West Mugirango Steve achana na mambo ya mimi na parliament inje ntigane abantu abane gasi mutagete mokorerwe gasi abantu ba minto tiangira libageri kubakira na mbia mono na ande nkoli gitole obonene bwense omwano itokorokwa Fred Okengo Matiang'i mwanjira maigae mbobwata ngosabera mole Fred Okengo Matiang'i momaite gasi engiya gokora ntuanche abantu kuruga iganga bachake korera Fred Okengo Matiang'i acheje mbora momaite gasi ae moko mosabera abo bone bwese tago sibikenyera we naje tingo sibwese mugirangera we Steve lele gasi nyirwe na iwete nyone chibese ae tuchie president acha ko banjigeti mota konga egasi ye yinkonyora ko Fred na baletera ose bono mwachi nyorete mochi nyoreti igongo ntoma mole bia mono Nyasaye babekoro